Nwng ano poriskar sadi, taklai nwng Buisu Utsav ghosona, sorkari ghosona rwnai. Mukhyamantri bai kok samani pore joto bebosta chwng khairokha. Puila meeting DM office, review meeting thanai 9 tarik, ang Delhi ni 8 tarik sario phaio 5:30 go. Porer din ang 9ta somoyo Agartala ni rowna rogoi oro 12ta somoyo kasogoi meeting khaio, review meeting. Ang siya tabuk bo chini oroni jara organizing committee ni onek kisu truti phai ang nung phaikha. Ang atmo somalochona se khaio, nongno simi somalochona khaiya, ang nijibo tongo oro, ang bo kaisa oro somajni borok. Ei Chubalai Buthu jodi thik thik babe sofol, sundor, naithok wngya hinkhe, ani bo oro bumung thanai, ani bo lachima singcha wngnai. Ar omoni jodi sunam wngkhe, Reboti Tripura, Jiten Chaudhary, Dhananjay Tripura chini jotoni se mwkhang chwngnai. Ang obo hai khe chinta khaio. Tourism ni oro kaisa thutai jaga. Obono bar bar ang saka, o hall, o room o 10-12 jon thunani bebosta ni bagwi kaisa application rwdi, ang Susanto Chaudhary je ICF montri, ang over telephone o bono kok sai rwjak. Phaidi, ang siya tini bo khati khe khaiya. Onekta phai ang nung phaikha durbolota. Ang samani tongo request khaimani oro prai 3000 chair. 1500, 1000 ni bisi ronani gosi jakya. Last porjonto ang chap rogoi oro prai ani hisabo prai 3000 chair rongnani kok tongmani. Oro busuk jora rokha ang kha khaio 2000, 2500 ni uporo chair tongkha. Ang odino samani je ontoto udbodhoni onusthan jokhon mukhyamantri 3 ghonta khe 3 ghonta achogoi chwng ekdom paiya sak bachaya. Taile chwng bertho. Chwng tabukbo obo hai khe somajno chwng kok khwna rwmaya kho. Ani oro Delhi o tin jon thangkha, oroni saka, nwng to MP, onek montri no nwng saka hinkhe phainai. Dui jon montri kok rokha phainai. Khana bo BL Barma DoNER ni montri phainani kok rojak. Bini kaisa guruttopurno meeting, tini no bo ano confirm khainai. Tini bisesor tuluno twi phaikha. Twi phai ang sudu i buisugo tujakya. Dhalai jelani DM office, obo wngkha Bharat borshoni 112ta jela tongo, sob ulo kalaijak, uklo kalaijak. Joloshokti Montrok ebong Jonojati Kalyan Montrokni montri. Tripura rajyoni itihaso prothom kuno kendriyo montri Dhalai jela phaiye obo hai review meeting. Obo busuk jora implement wngkha. Agami dino paharo, gramo, barai khe chwng twi rumanai rumaya, oboni porjalochona boithok. Jonojati oboni sonman wngkha mong ani de na jotoni. Waisa bwkhago rogwi chinta khaidi. Waisa jora bwkhago yak rogwi chwng chinta khaina nangmani. Ang follow khaikha chini takhukrokno volunteers rok, nijera di, tarpore neta montri keuni dorkar kwrwi, chwng phaiya, nok sabono ringnai, barai khe khainai nok chinta khailai di, karon emo chini somajni bepar. Ta ringdi chwngno. Jiten Chaudhary no ringnani dorkar kwrwi, Reboti Tripura no ringnani dorkar kwrwi, Dhananjay Tripura chwngno ringnani dorkar kwrwi. Hongso Tripura chwngno ringnani dorkar kwrwi. Somaj age nijeni yathini bwchanani jotesto somoy wngkha. 1989 ni simi tini hinkhe bwswk wngkha, koi bosor wngkha chini Tripura Chubalai Buthuni boyos? Jodi borok hinkhe songsar wngwi, kaijagwi, bwsa bwtwi onek torkha. Taile 30 bosor, 35 bosor bo chwng tabuk bo chwng nijeni yathibai niji bwsa maya. Oro sorkari khorchai lakh lakh taka khorcha khai ei je bibhinno stall khai rwkha. Suboni bagwi. Obo hai khe chwng tongna bagwi. Oboni prottekta uddesho chini tongo, obono khaimani. Oro chwng chini Nuatia somaj, Riyang somaj, Khotriyo somaj, Murasing somaj, bibhinno somaj tongo. Borok chini oroni je nungoi borok borokni somajo tam barta telangnai, ekbar wansugwi dinai kha chwng. Kendriyo montri, tribal welfare, Bukung bararokni unnoti khainani bagwi je doptor oboni montri, bini oro chini dabi dawa chwng kuno memorandum keu rwya. Customary law ni bagwi mukhyamantri no moukhik saka chwng ekta written rwkha, ekta copy bini dei rwna nangmani tini anustanik bhabe. Cultural Academy di nang na tama nang abo chini bini dei bo rwna nangmani. Ei elaka ga aro chini bagwi college di nang tama nang abo bini dei roman kha boso. Ekolobbo Bidyaloi di aro nang. Keni bokhorogo tani phaiya abo. O elakani bagwi, oboni bagwi no chwng masago maje moddhe Tripura rok onek songkhago, 2.5 lakh, 3 lakh, 3.5 lakh dabi kheyo. Kintu chini sanskriti bo onek unnoto, chini customary law tongo. Chwng jodi laibuma no naikha hinkhe itihas no, raja 183, 84, 85 jon chwng jodi raja no chwng hijab kung khaikhe, ekmatro chwng agi okrarokni jodi chwng jodi swngwi chwng jodi mano hinkhe obono hino Tipra. Oro chwng jara tongnai chwng joto nijeno Tipra hinwi gosio. Ekmatro chini ei dopha tongo jara jonmo logno theke tabuk porjonto chwng chini ei title nobo paltokya kho, chini rinai risa chini kok nobo chwng paltokya kho. Sob theke puraton sanskriti, kasam sanskriti ni agini simi poriborton khe no jodi romwi tono hinkhe obo chwng. Kokthai wngthok, masamung, musumung, sudu khere bai mwsamung, ei je oro mwsai thamani, goreya 22 tal kago, ekta item ya, 22 ta item, 22 ta tal, 15 tangmani rwchapmung, honnwi hottam, salnwi saltam rwchaibo rwchai paiya. Obai suboni oro tong, bo dopha tong. Eto kisu tongmani poribo, keu keu chwngno sago, waisa sago Nuatia, waisa sago Kwtal, ei sob karone chwng hinjago. Ei sob tongmungni bagwi chwng sajago. Ektu atmo somalochona dorkar, nijeno nije ani bul bo jagago chwng wansuknani dorkar wngkha. Kintu onnanno iye theke ei somaj dayo sob theke besi tongo, culture wngthok, nini language ni iye wngthok, tini traditionally chwng bokono iye khaikha ba, bo jaga ula ta unsukjak, unsukjak. Ratan Moni theke, Khushi Krishna theke shuru khai, Shyamacharan Tripura, Olindralal Tripura theke Saslang Tripura porjonto bo jaga chwng ulata. Sudu chini somaj, chini bisingo unity kwrwi. Sorkar tabuk chubagwi chwngno ei bhabe ekta sundor poribesh, lokkho lokkho rang khoros khai rokha, ei jaga phaibo chwng nijerano tisai roknani chwng bujiya. Wansuknani dorkar. Ei je kherebai mwsamung, oneke salai tongo, ang khnakha. Jokhon mwsa musu wngnai, tokhon nainani phainai bo. Chwng jodi o bebosta, o Buisu utsob nono chwng jodi sorkari swikriti khairiya hinkhe, obo koi din chini uddog bai obo chole nai? Chini dukho tongo, tabukbo chwng Delhi o chini kherebai mwsamungno chwng phunuk maya kho. Jiten da MP wngkha, ang MP wngkha, karon oroni rajyo theke, rajyoni chini oroni montri sabha, tribal welfare department, kuno ekdin borok joto din na porjonto siddhanto laiya Tripura rokni kherebai mwsamungno Delhi tableau phunuknai, oro mwsa rwnai. Ang MP wngphung ani bo khomota kwrwi, Jiten da bo wng thangjak, bobo hoitoba obo hai chesta khaijak. Tabukbo chini baki tongkho. Oboni bagwi sobo dai, chwng dai. Ang nungo, Kokborok Divos jokhon Agartala go program wngo, tableau wngo, bibhinno chini borok o somoyo dorshok hisebe thango, kintu participate khaiya. 400-500 chini chhatro chhatri tongo, prai 1000 kasakasi. Tabukbo chwng unity phunuk maya kho, united ya chwng, oboni bagwi obo rwkhaimaya. Ami tar yang no tugui mara chabrwgo, ma mwsa rwgo chwng. Chwng gorbo khaio bini bagwi chini 19 ta sampradai ni bising kaisa. Kintu ani ei Tripura somaj ni wngna nangnai ble. Ani bo wngna nangnai ble bok bai baksa. Bo somoi wngnai, barai khe wngnai. Reboti Tripura bo nangya, Jiten Chaudhary bo nangya, o kam no sobo khainai. Sachwlang da maje moddhe boi sapok maya chwngno sago. Bibhinno jaga salai TRI ni madhyome bibhinno jaga go chesta choli tongo byaktigoto bhabe. O jaga chwng bwsa khai khe tamoni chini obo wngya wngnai. Onek kisu tongo jeta chwng uansuktai kintu chwng uansukya. Hoito ba ang naran wngkha, pumang wngkha, ba irokio volunteers ni leaders wngkha. Ektu mwsalainai, musurlainai, buisuk paikhai. Ei je moncho, iro je oporiskar wngnai, kagoj potro wngnai, obono poriskar khainai borok tongglak. Ang chubalai buthuni general secretary wngnai, ani obhigota tongo. Onek moila wngnai, Swachh Bharat, obo sorkarni kaisa scheme se tongo. Poriskar porichchonno tongkhai chini no lab. Obo kaisa school, oro koyek din pore, o buisuni pore no abar school wngnai. Chwng obono jodi ses khaikha, oroni teacher, oroni chhatro chhatri, sobo tainai buisuni bororok haikhe nosto khaikha. Ekdom shuru theke last porjonto chwng jodi chinta khaiya, porikolpona onusar kam khaiya, ekta program ni pore ekta somalochona, aro se chini somaj ni bumung nosto wngnai, hamya wngnai, obono chwng uansukna nangnai. Ang to taklaini pore ebong ang sago agami bosorobo jodi obo hai jodi o onusthan khainai hinkhe kendriyo montri no ang le aro ringya. Buisuni bagwi ang le aro sohoje meeting khai gereya. Chini oro kom se kom 500 chini jubok volunteers tongna nango. Sob theke Dumasora wngkha Tripura rokni somajni bisingo sob theke sikhito romjago o elaka. Ekdom joto jaga go chwng obono number one romo, tarpore Jiten dani Sabrum. Othocho chwng nungwi tongo, jekhane chwng sob theke sikhito wngkha, iye wngkha, o jagano chini chubalai buthuni onusthan chwng khub mane osubida khlai. Emo ani kokya, ani obhigota ebong joto mani nai ani kok bai Tripura chubalai buthuni jara samung khai. To kajei agami phainai sal rogo obono uansukna nangnai. Chini aro bo onek kisu demand tongkho agami dino. Customary law wngthung, aro onek kisu bibhinno dhoroner dabi, chwng school khuluknani chinta khai tongo. Agami dino school onumodon mannani khetre, school ni grant mannani khetre, DoNER montronaloi tongo, bok sahajyo khaio. Oro onek khela dula o jaga sujug tongo. Oroni ek dui jon cherai aro 2 bosor age national level o thwngnani thango. Ang maje moddhe sago phaidi jogajog tongdi. Central government ni chinta dhara tongo agami bosoro, phainai koyek bosoro pura Bharat borsho deyo prai 1000 Khelo India kendro, mane sports complex thwngnani bagwi infrastructure bibhinno jaga khai rwnai. Tele chwng jodi obono twi chwng jodi uansukya, chini somaj uansukya, chini cherairok neshagrosto, sob theke nwngnai chanai thanago romjaknai, drugs bai romjagwi jail wngnai. Ang koi ei thanai 26 January ang Kamalpur jail o ang visit khaimani. Ang lachi thangkha. O jail ni je jailer, bo ani classmate Amal Debbarma. Oro 90% jara bisingo koyedi obo wngkha bukung bara. Ang kok saka koyek jon bai ta hini romjakha nwng, kaisano khun khai phai romjakha. Silai bai romjagwi ma phaikha. Aro kaisano hai khai khaikha. Tablet phalnani thangwi romjagwi ma phaikha. Ang MP ani sonman dui tong. Ani sonman dui tongno. Ani logi officer rok tongo, SDM tongo o dino. Kotodin chole nai obo hai somaj? Emotion ar sentiment. Phole ei obostha. To somaj ni somoy phaikha bibhinno dik no twi uansuknani. Sudhu ei sei tini 2 din Buisu utsob wngkha, somaj onek develop wng thangkha, bul wngnai, tabukbo uansugwi naidi, chwng jotoni ula takhuk. Oro taisingo salaikha Darlong community. Sob theke kom only mane prai 11,000 something. TCS officer Tripura rajyo jodi besi tongkha khe Darlong community. Thanga Darlong Rashtrapati Puraskar mankha. Tripura rok eto bango, koijon Rashtrapati Puraskar ni bagwi chwng bumung pathok mankha? Koijon borok lai Jiten da MP tongphugo prostab rokha, ar koijon borok lai ano phai Reboti chini obo hai rachamung kwrwng tongo, nwng bono Rashtrapati Puraskar rwna bagwi sorkarni deyo nwng bo suparis khai di hinwi koijon ano sapaikha? Saya kho. Sadi, oro jodi keu tongkhe ano sajak hinwi. Koijon sakha? Rajniti o onek kisu salai mano. Reboti Tripura no Bangladeshi banai pai mano. Rajniti, rajniti, kintu bobo muya chagwi je ang aro bisi kok larwkya. Buisuni joto gam tongdi. Phainai bisa nukhungo jotoni suk shanti phaithung, joto mili tongna nangnai, chini 19ta somproday, aro bibhinno somproday, bibhinno dhormo, jatini borok bai chwng tongna nangnai, chwng keo somajni alada ya. Oboni bagwino tabuk sorkari swikriti mane o Buisu utsob jotoni bagwi. Chini buthup, Tripura somajni emon ta manwi tong. Oro jemon chini Madhya Pradesh ni takhuk ebong Rajasthan ni takhuk chwngno oro puruskar rw phaikha, oro dhonuk rok, iye rok rw phaikha chini takhuk Dhananjay no, MLA no. Chwng bongno ta rwnai tabuk? Wansukna nangnai chwng. Chwng ta rwkha ang siya Subalai Buthuni torof theke. Taile wansukna nangnai. To kajei phainai din rogo takhalaini je bhul truti, obono chwng songsodhon khaiye, chwng aro agongna nangnai, joto gam tongdi, jotono khulumung rwgwi okra rokno ani kok samung irono ma thangkha. Kabang kabang hambai marogo chini sir no, chwngno nangmani kok kha bisingo hamnai khe sai kalangmani bagwi. Ang hai dokainai bwskang chini Jotono khulumkha. I chinwi rwgwi Buisu terongmani i terni sengsama pandani borom gwnang achukphang Tripura Chubalai Buthuni achukphang takhuk Sochindra Tripura. Chini bisingo tongthokma panda manjak phaikha. Chini iro narwai wngwi manjak phaikha. Chini Tripura rajyoni borom gwnang MP takhuk Reboti, ADC ni borom gwnang Leader of Opposition takhuk Hongso Tripura, aro i Monu Bidhan Sabha Kendroni borom gwnang MLA takhuk DC Rangkhol, hakchalni manjak phainai joto narwairok, bini loge tini oro kobokjagwi chini Kokborok sanairokni bisingono aro je kubun dophani jara toidulnarok phainai, Riyang somajni, Nuatia somaj, Khotriyo somajni jotto takhuk bukhurokno ang ani khaphangni hamjakma yaphago, okrarok jottono khulumma yaphago. Tini Hari Buisu, tini bai khanap i Buisu festival, Buisu ter, i hohom dohom khlaiwi, i haku twisao je Tripura Chubalai Buthu khlaimani logeo chini Tripura hasteni jotto Kokborok sanai, tama Tripura Reang, Koloi, Rupini, Murasing, jottoni nogo hoito chini i Uttor Purbanchol ni simiya pura Purbo Asia ni Laos, Cambodia, Burma, Chinni je salka phaising Bangladesh, hoito bumung juda juda, chwng hwno Buisu, kebo hwno Bihu, kebo Bisu, kebo Songkranti, kebo Songkran, kebo Sangreng.